Rumah lah, lah sudah. Maladang. Tahu. Sopokan aku ni. Ladang jadi lah sudah lah, tobang itu lah tumbuah rumpuik baliak. Bacari urang untuak karajo ni. Masuak di bulan sudah rayo, awak nak mananam agak ni mah. Bila ujan-ujan juo. Kok ado kawan ah. Karajo pari den tarimo ajo nyo. Urang payah lo kini. Kok bini nyo sosak, nyo sosak juo. Awak dak takarajo sorang deh. Inyo karajo letan ni. Rumah se alun tadindiang saduai. Yolah, kalau ado-ado nak urang ko. Kamano ka Bang Jiko, Bang? Ladang urang ko lowe nampak. Lowe. Kalau nomu urang mau karajo parai, nomu ajo lah, dari karajo. Puaso mah tolok nasi deh. Lah ka tolok, baju sokek, baju anak ka diboli. Ha. Tolok mah puaso tu. Tolok, ndak ado, ndak buliah tolok ni. Tolok, tolok lah, dek nama. Siapo punyo tu? Tu ado urang dalam kan. Kena manomo bawa apo jo. Tu kaba potang ado nan manyabuik nan janji parai je. Tanyo lah tu yo. Tu ado urang tu nah. Iyo. Wuh. Ah. Ngapo, Mak? Baru buah ladang Pak Dan ni. Dak ado doh, maleha-leha, maleha. Ah, pondok baru lo. Yo, ko alun sudah tadindiang ni dah. Naiak lah. Naiak lalu. Ko lai sampai ka ken untuak awak deh. Sampai ko baliak tu nah. Apo tanam sana? Sawit. Tu lah tobik usur dek yang, ko lah sabulan sudah batobang tu lah tumbuah lo rumpuik baliak ah. Dapek kan sudah ayo batanam cak awak dek lah. Ah, urang agak nambah sakik lo untuak mancari untuak pakojo eh. Kanapo dak basakik mah? Kami dak ado kojo kini tu mah. Iyo, leh, kalah, yo. Bobok lah kami kojo siko. Dek balanjo, mungkin balanjo ka rayo ko poniang ni. Yo, kok leko boto-boto kan dak lo bagai jo den tadi. Ah, suah lah den agiah kojo, kojo sahari, banti 3 hari dak. Nak kada mangutang jo urang, nah, tu dak ka mano kan. Cubo-cubo yo. Kok dalam Dak cubo-cubo. Dak amuah cubo-cubo den, Don. Hah? Nyo kok kayo ha, kuah. Mulai dari mamarosiang ko diungguak-ungguak, panggang ko liak tu paga sampai mananam dak kalau kayo tu ah. Jadi, nan ka tolok dang. Jadi, nan ka bakakok kini apo dulu kini deh? Den iyo nak mananam den sasudah rayo ko ah, tapi kok dak ado urang ah, den jo masin agak ko den ungguak-ungguak den mah. Ah, tu ah. Kalau dak ado urang, tapi kok lai adonyo urang namonyo. Rancak lah urangnyo nyo tatolong jo dek den. Ka kojo di ladang baliak tu kami jadi nanti jo urang dak jo dah tibo dah kan, masin. Kan lah pakai kojo nan babak. Ah, jadi lah kok iyo lai baitu, kok iyo lai basalero kalian nyo. Ah, baapo etong-etong ka harian kalian atau ka borongan? Kalau borongan, ah, patuik ladang ko nampak sampai ka baliak tadi tu. Ah, baapo borong ka baambiak? Harian ajo lah, dak. Ah, kalau harian, iyo lah 80.000 saharinyo. 81 yang kini. 100. Iyo. Kalau 100 tu lopeh-lopeh dek nah, dak? Iyo, oh, gulo kopi, apo lagi nyo? Itu dek payah amak manci uang, 80 amak gaji uang. Yo, 80 apo yo, den agiah nasi, den bolian rokok, ah, roti ka. Yo, urang kojo bulan puaso, baapo lo kau? Ayo, kini dek bulan puaso, ayo, ye, tu toko ni dek namo. Yo, urang bulan puaso kini, nan ciek lai, yo, dek 80. Ah, nan kaduo lai, dek, apo namo yo, dek ka balopeh-lopeh dek, bagaji 80 tantu dak lamo, Bang. Ayo, mano nan ka apo ajo lah, ayo, ari dek bulan puaso, eh. Ah, tu kalian kan lai puaso. Ai, puaso. Puaso dak puaso den tu dak katuju dek den nah. Mak den nyak den gak tapandang juo nagori nyo ko jon lah ladang nan urang dak puaso dak. Ah, nan apak den kan lai tontu nyo dak? Lai, dak nak Tok Maruang. Ya. Nah, nak Tok Maru lai nah. Nyo sapolo jo den, sajalan lo liu jo den nyo. Ayo, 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 dek lai apo jo kini, kaki ni kami mulai lai nyo tu, nampak kaki kami tu, ladang baliak tu, nako lewat tinggal nah. Ya, ari lai pagi dak. Ha, yo lai mah. Ha, dak lagi yo dah nah. Ayolah. Lamo lah caliak kawan dulu. Ni bapo ambai cak amak tu, Andi? Tambah, Mbak. Kalau ka di masin ni, tantu iyo, agak tatanam, Mbak, iyo gak? Ah, kau tak tahu, ya? Lah, ko lah bisa sawit mah, kok sawit je, Mak, ni. Jadi, jadi, Mbak. Konti lah. Mati wak pajuang ni. Pajuang harian ni. Taposoan lo badan eh lah. Tu konti tu. Jak tadi mah, agak dak ka bantu konti. Ni lah masih apa Telegram tu. Dia paso bang tu dah. Ih, dan lah, itu nan somek kang. Konti tu. Nampak lah metek ko, bongi ko. Agak robot ajo lah ado wakatu bonti. Batas baterai gitu. Mau siap hotel mang. Deh. Lah, bajo lai. Pak, tapi ang puaso. Dia. Dak paso urang nak main baitu deh ni. Mati lah kau je, Mak. Itu makan. Mak, kau je yo paso yo. No, nan kecek urang mah. Kalau maniayo badan saurang tu dak buliah. Iyo, tapi ke, dah itu nan sobek yang kau lah bulan paso, bapok. Den di apak dak takuik bono den, di Tuhan lah yo. Hah? Kalau lah takuik Tuhan lah, tak, kalau dia aja, nya mah, nya sotor makan, nya, doso dia nang nanggung, ya. Itu dak saimbang tanago pokok lah. Yo, banyak lah, ada yang kojo, weh. Iyo, dak tolok dah, Mang, batali dah lah masuak dah. Makan, Mak. Makan, Bang. Oke. Iyo, dak tahan dah, Mang. Sakik ati den cak, Mang. Makan, makan. Apa nasi? Kan nasi ya? Talan anu mah. Hah? Bismillahirrahmanirrahim. Atu dak dek, nopi pas abang ana. Ye, ko ya suruah buko sia mah. Apo tidak sobek nyo tako ja, nomor lu takun. Kan kemungkinan paso di sabuik ko, Bang. Mana nyambi paso tu nyuruh-nyuruh. Iyo, paso dan tapi dapat iyo lo. Ini sudah banyak pala. Apo lah guna sabik-sabik. Dan aja dak tahu tu dapat mungkin nasi di. Dan kehilangan tamu tu apo tu, guys? Ah, apo suko je no. Jadi nyo ko je ladang ni ko. Nang ngotai ajo wi mah. Anu teh ah deh. Aduh, ansu kojo ni bapo no. Ado ko nan mamalen ni bantuak ko, tengah mamakan ni, astagfirullahalazim. Oi! Makan kali ni, ni dak puaso ang. Anu, angek paneh, Mak. Mano ansu kojo, ha? Itu, cowok. Itu nan den tanyo dek bilo dak? Alih ka lai je den. Apo den yang anak turunyo ni, ha? Kalimbuk ni isi bulan puaso. Mambuek malu apak kalian jo, untuak tu apak urang tuo angku. Angek paneh. Yo, ka angek paneh, bonti dulu tu mangko pagi mulai jam 1.30 baliak, itu jak den. Yo, bonti ang makan. Apo caro ni bontuak ko ni? Ayo, bako ni sudah, Mak. Idak ka sudah dah ko, den, lai ado nampak si kojong ko lah, den. Ikuang kojo dak nampak, si powik ang ngisi itu, ha. Di powik ingat nasi dah tabao. Aden lauk lo salamo ko dak den sobuik tadi mah. Ko dak jo masin ka den ungguak-ungguak ko mah. Ingat nasi dah tabao juo tadi, kojo kami lai. Ko duo batang putuih punyo awak lah makan. Bulan puaso awak lah sagodang ko bilo kali ka bapikia untuak tu deh. Golang. Tu lah lapor, telepon apak ang tu. Ocok mangko dak puaso. Eh, iko dak kabatulan aja tadi mbok nasi. Ini tu. Dak gaek, dak tando puaso ni. Ngapo, Mak? Tantanyo gampang, ocok mangko, awak ang. Koko ajo lah. Yo, ni urang tuo angku, malu lah, pang dek nyo. Waalaikumsalam, ni mano, Tok Maro? Iyo, nyo anak Tok Maru kojo di ladang nan pagi tadi tibo, eh. Nyo dak ado lo kojo je lah, kebetulan den yo loweh lo ladang nan ka di apo ko ah. Ah, ko lah nyo kojo ko alun pabatang putuih dek nyo lah makan. Dak bajan anak lah, dak puaso dah. Allahu Akbar. Ado puaso, eh? Dak ado dah nyo isi kalimbuk ko ni ko ha. Kaduo ne deh. Ya Allah, ya Allah. Ayo tu ladang ka ladang dah nyak di Lontiak Bayu. Ah, iyo lah, kalau itu dah nak nyak ka pergi tampek kumbek ya. Yo, liau nak jajoleh na ko, mang muju liau lun nagih piti nah. Ti ulih pari. Ado ni nak manolong inyo dek liau awak-awak juo, ah. Tu cek den, tadi. Ni makan. Oh. Ah, dilarang mambuek malu urang tuo tu. Ayolah, nanti apang siko lu. Kok lai kayo di apang ado betong ni untuak ko. Dak ka kojo kami. Iyo, ang ka kojo, dak butuih ang untuak ko dah mah. Ayolah. Tu gaji kami apo lai? Dak ka den bayia gaji ang mantu tu dah nah.